Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Абон Паддзахад Алани нысан кӕны йӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу – хӕдбардзинад банымайыны бон. Ӕстдӕс азы размӕ, 2000 азы августы Уӕрӕсейы Федерацийы, уый фӕстӕ та дунейы ӕндӕр паддзахадтӕ банымадтой Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад. Уый у нӕ адӕмы туг ӕмӕ цӕстысыгӕй ӕлхӕд сӕрибардзинад. Цал ӕмӕ цал фӕлтӕры бӕллыдис ацы бонмӕ, цал хъӕбатыр фырты ӕрхастой сӕ сӕртӕ нывондӕн ацы стыр нысаны сӕраппонд. Ныр абон мах цӕрӕм ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ хъомыл кӕнӕм сабыр арвы бын, уый та сӕйраджыдӕр у Уӕрӕсейы ӕххуысы фӕрцы, ӕмӕ уымӕн хъӕуы аргъ кӕнын. Рацӕудзӕнис рӕстӕг, фӕлӕ фӕлтӕртӕй нӕ ферох уыдзӕн абоны бӕрӕгбоны егъау нысаниуӕг. 2000 азы, 26 августы, нӕ адӕм кӕд нырма хӕстӕй фӕллад уыдысты, уӕддӕр сӕхицӕн сарӕзтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Алырдыгӕй хъуыстысты цины ныхӕстӕ. Нӕ абоны бӕрӕгбоны цытӕн драмон театры уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны нысанӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Раныхас дзы кодта Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, 2000 азы 26 август ӕнустӕм баззад ирон адӕмы историйы. К этому дню наш народ шел непростым путем. Пережили войны, тяжелые испытания и большие человеческие потери. Но сохранили главное – верность своей земле, истории, верность республике. Куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон фӕстаг ӕстдӕс азы дӕргъы рацыд стыр фӕндаг, республикӕ ногӕй ӕндидзы йӕ пырхӕнтӕй. Фидар кӕнынц паддзахадон институттӕ, ӕмбӕстӕгтӕн арӕзт цӕуы ӕмбӕлон уавӕртӕ. Ӕппӕт ацы азты дӕргъы Уӕрӕсе лӕууыд нӕ фарсмӕ. Дыууӕ бӕстӕйы ӕмахастытӕ ӕнцой кӕнынц ӕрмӕст бадзырдтыл нӕ, фӕлӕ ма иумиаг историйыл, мысынадыл ӕмӕ ӕцӕг адӕмы ӕхсӕн ӕфсымӕрдзинадыл. Уважаемые друзья, за прошедшие 18 лет Южная Осетия прошла большой путь. Мы восстанавливаем разрушенное, укрепляем государственные институты, создаем условия для наших граждан. Хъамболты Марат банысан кодта, зӕгъгӕ, абон, куыд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕджы, уӕрӕсейаг ӕмӕ ирон ӕфсӕддонтӕ уӕхски-уӕхск лӕууынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы, иумӕ тох кӕнынц нацизмы ныхмӕ, хъахъхъӕнынц сабыр цӕрджыты ӕмӕ ӕввахс кӕнынц Уӕлахизы бон. Наши отношения основаны не только на договорах. Нас связывает общая история, общая память и настоящее человеческое братство. Русский солдат и осетинский солдат вновь стоят плечом к плечу. В зоне специальной военной операции они вместе сражаются против нацизма, защищают мирных людей и вместе приближают победу. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы президент Владимир Путинӕн Хуссар Ирыстонӕн йӕ ӕппынӕдзух ӕххуысы тыххӕй, куыд райрӕзты, афтӕ республикӕйы ӕдасдзинадмӕ хауӕг фарстыты дӕр. В этот особый день хочу выразить искреннюю благодарность президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину за неизменную поддержку Южной Осетии, за помощь в ее восстановлении и развитии, за внимание к безопасности нашей республики. Отдельно слова благодарности за постоянное внимание Южной Осетии хочу выразить Сергею Владимировичу Кириенко. Благодаря его вниманию решаются важнейшие вопросы современные подходы в системе образования, развития инфраструктуры, газификации. Хъамболты Марат банысан кодта, абоны бӕрӕгбон ӕрмӕст ӕрцӕугӕ историон цау мысынӕн кӕй нӕу, фӕлӕ фидӕныл стыр ныфс ӕвӕрынӕн дӕр. Зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон гом у алкӕцы бӕстӕимӕ дӕр ӕмгуысткӕнынадмӕ, кӕд ӕмӕ уыдон кад кӕной Хуссар Ирыстоны суверенитет ӕмӕ йӕ адӕмы ӕвзӕрстӕн, уӕд. Перед нами стоят большие задачи. Мы должны укреплять государственность, развивать экономику, создавать новые возможности для молодежи. Но самое главное, я не устаю повторять, наша сила в единстве. Именно единство помогло нашему народу пройти через самые тяжелые испытания, сохранить государственность. Мы будем и дальше идти вперед вместе, вместе с народом Южной Осетии, вместе с народом Великой России. С праздником вас, дорогие друзья! Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдарӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Киренкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, абоны датӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейӕн у иумиаг стыр бӕрӕгбон. Дорогие друзья, сегодня большой общий праздник и для Южной Осетии, и для Российской Федерации. То, что произошло 18 лет назад, наши страны, наши народы сделали вместе, буквально бок о бок, плечом к плечу. Эти события дались не просто так, и борьба за свободу и независимость Южной Осетии продолжалась не только 5 героических дней, она длилась более 2 десятилетий. За эту свободу, эту независимость пролита кровь героев Южной Осетии и героев России. Кириенко бузнычы ныхӕстӕ загъта ирон хъайтартӕн, уыцы нымӕцы ныртӕккӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыдонӕн дӕр. И тогда, 18 лет назад, и сейчас в зоне специальной военной операции, плечом к плечу, вместе, и вся Россия благодарна героям осетинской земли, которые сегодня героически сражаются в зоне специальной военной операции. Огромное им спасибо и низкий поклон. Йӕ раныхасы ма Кириенко ӕрымысыд хицӕн азты дӕргъы чи фӕмард, уыдоны дӕр. Банысан сын кодта се стыр хайбавӕрд республикӕйы бартыл тохы ӕмӕ хӕдбардзинадмӕ кӕныны хъуыддаджы. Не случайно у нас совместно есть герои, которые сражались и 18 лет назад, и сейчас не смогли остаться в стороне, взяли в руки оружие, став на защиту земли Донбасса и Новороссии. К сожалению, в прошлом году на Харьковской земле погиб легендарный Танцбалат Ибрашев, тот самый герой, который с пулеметом в руках один встал перед колонной грузинских военных под Цхинвалом. И, конечно, мы будем помнить подвиги других героев 2008 года, и павших, и живых, Амирана Багаева, Азамата Джиоева, ценой жизни задержавших колонну противника, Дениса Ветчинова, погибшего при защите колонны журналистов, Константина Тиммермана и Сергея Мыльникова, который за события 18-летней давности было присвоено звание Героев России. Анатолия Баранкевича, возглавившего оборону Цхинвала, подвиг бойцов 3-й роты ОМОН Министерства внутренних дел Южной Осетии, всех героев, отстоявших право Южной Осетии на самостоятельный выбор, независимость и свое светлое будущее. Ныртӕккӕ не ппӕтӕн дӕр сӕйрагдӕр у сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕраппонд йӕ цард ӕмӕ йе нӕниздзинад чи радта, уыцы адӕмты бӕллиц ӕмӕ фыдӕбон ма фӕмӕнг кӕнын, загъта уый. И самое главное сейчас для всех нас не подвести людей, которые отдали свою жизнь, свое здоровье за свободу и независимость, обеспечить так, чтобы то, о чем они мечтали, за что они боролись, за что они отдавали свою жизнь, чтобы это было реализовано. Процветание народа Южной Осетии, мир, благополучие на этой благодатной земле. Политик Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн экономикон ӕмӕ социалон ӕмгуысткӕнынад банымадта ныры рӕстӕджы тынг ахсджиагыл, зӕгъгӕ, гом кӕнынц уникалон фадӕттӕ республикӕйы дарддӕры рӕзтӕн. И сейчас очень важное время и уникальные возможности. Вы видите, что очень активно стало развиваться наше сотрудничество в сфере экономики, социальной сферы. Мне кажется, это очень важная вещь, потому что это как раз наш долг перед героями, отдавшими свою жизнь. Это и развитие инфраструктуры. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент рахаста фӕндон Хуссар Ирыстоны рӕзтӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл. Республики Южная Осетия принято решение президентом России о дополнительном выделении 500 миллионов рублей на развитие и восстановление дорожной сети Южной Осетии. Огромная работа, да, предстоит. Выполнено поручение президента и договоренность, которая была на встрече Марата Аркадьевича с Владимиром Владимировичем об ускоренном запуске обновленного пограничного перехода в Нижнем Зарамаке. Ну и вот мы только что проезжали там вчера, и я впервые увидел, когда там нет очередей. Да. Так и должно быть. Ну и, кстати, по поручению президента принят еще ряд решений, которые облегчат пропуск сельскохозяйственной продукции для людей, которые пересекают границу. Уӕрӕсейы Федерацийы президент ӕмӕ хицауад рахастой фӕндон Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон программӕйы реализацийӕн уӕлӕмхас финансон ӕххуыс бакӕныны фӕдыл. Только за июль-август месяц принято решение президентом и правительством России о дополнительном выделении на программу социально-экономического развития Южной Осетии более 1 400 000 000 рублей. Уымӕй дарддӕр ма Владимир Путины хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы стырдӕр регионтӕ бамбал уыдзысты Хуссар Ирыстоны райрӕзты фарстатыл бакусынмӕ, куыд ӕфсымӕрон регионтӕ, афтӕ. Поручению и благословлению президента у нас целый ряд крупнейших и наиболее успешных регионов Российской Федерации более активно включаются как регионы-побратимы в работу по оказанию содействия в развитии социально-экономической сферы Южной Осетии. Ну, и это такие самые достойные российские регионы, как Москва, Санкт-Петербург, Республика Татарстан, конечно, Северная Осетия. Уӕрӕсейы Федерацийы президент ма рахицӕн кодта уӕлӕмхас финанстӕ ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынадӕн ӕмӕ бахынцыдта грантты ӕххуыс дӕр. Ну и, конечно, целый ряд решений президента, в том числе из его резервного фонда, как раз направлены на поддержку детей, поддержку педагогов, поддержку системы здравоохранения. И дополнительно президент выделил 200 миллионов рублей на гранты. Вот уже с 1 сентября можно будет подавать заявки и социально ориентированных общественных некоммерческих организаций, и для поддержки деятелей культуры, уникальных творческих культурных коллективов Южной Осетии. Кириенко куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы ӕххуыс цӕуы адӕмы цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ног фадӕттӕ саразынӕн. 500 миллионов рублей выделено президентом из его личного резервного фонда. Это и средства на поддержку ребятишек, идущих в первый класс. Ну, не только, кстати, не только в первый класс, вообще идущих 1 сентября в школу. Каждая семья на каждого ребенка, идущего в школу, получит соответствующую дополнительную поддержку. Президент из своего личного резервного фонда выделил дополнительные средства на помощь с обеспечением горячим питанием школьников младших классов. Ну и важнейшее решение принято президентом о том, что Южная Осетия будет включена в программу газификации наравне со всеми регионами Российской Федерации. Большая работа предстоит, уважаемые коллеги, но я уверен, что вот так же плечом к плечу, как было всегда в истории наших народов, мы со всеми поставленными задачами обязательно справимся. Нӕ сомбон аразӕм иумӕ. Абхазы Республикӕйы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдар Рауль Лолуа Абхазы президенты номӕй бакаст арфӕйы фыстӕг. Гунба куыд банысан кодта йӕ фыстӕджы, афтӕмӕй 26 август 2000 аз ссис историон бон ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны адӕмӕн нӕ, фӕлӕ Абхазӕн дӕр. В этот праздничный день желаю братскому народу Южной Осетии мира, благополучия, процветания и уверенности в завтрашнем дне. Пусть крепнут дружба и братские отношения между нашими народами, а наши государства и впредь вместе идут по пути мира. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Сегодня воистину большой праздник для народа Южной Осетии, для народа Абхазии, День независимости. Благодаря только вот этому единству и, конечно, поддержке Российской Федерации, сегодня мы можем праздновать этот праздник. Мы один народ Северной и Южной Осетии. Живем по одним традициям, обычаям. Я хочу от души поздравить всех жителей Южной Осетии. Мадзал адарддӕргонд ӕрцыд концертон программӕйӕ. Коцты Заринӕ, Чертхъоты Регинӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Иуварс ӕрцыд рагон проблемӕ. Фӕхуымӕтӕгдӕр уыдзӕн Дӕллаг Зӕрӕмӕджы пунктыл хизыны хъуыддаг. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко. Банысан куыд ма куыд ӕрцыд, афтӕмӕй социалон къабаз райтынг кӕныны нысанӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президенты сӕрмагонд фондӕй рахицӕн ӕрцӕудзысты фӕрӕзтӕ. Хуссар Ирыстоны ног хицауадӕн фыццаградон фарст уыд Дӕллаг Зӕрӕмӕджы пунктыл хизыны фарст фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнын. Проблемӕ ӕнтыстджынӕй скъуыддзаг ӕрцыд. Банысан кодта Уӕрӕсейы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко журналисттимӕ ныхасгӕнгӕйӕ. Поэтому первая задача, которая была сделана в кратчайшие сроки, и мы вместе с Маратом Аркадьевичем вчера проехали, проверили, как эта работа ведется. Значит, все, что было поручено президентом Российской Федерации, выполнено. Уникальный сегодня по оснащению пункт пропуска, где время прохождения с нескольких часов сократилось сейчас, ну, до 15-20 минут, редко 30. Для того, чтобы меньше проблем таких было, целый ряд поручений, данные президентом Российской Федерации. Думаю, что жители Южной Осетии быстро почувствуют позитивные изменения. Это поручение нашего президента Владимира Владимировича Путина, это то, о чем договорились Владимир Владимирович с Маратом Аркадьевичем, когда в июле месяце встречались в Москве. Кириенко куыд банысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ райрӕзты сӕйраг вектор здӕхт у нырыккон инфраструктурӕ саразынмӕ ӕмӕ инвестицитӕ ӕрбахонынмӕ. Уыдон фадат ратдзысты бынӕттон цӕрджыты куысты бынӕттӕй сифтонг кӕнынӕн. Ключевая задача, поставленная и Марат Аркадьевичем, и поддержанная президентом Российской Федерации, это, конечно, инвестиции и создание рабочих мест. Сӕйраг нысан саразын ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй курдиатджын фӕсивӕдӕн фадат уа сӕ райгуырӕн бӕстӕйы баззайынӕн. Нужно сделать так, чтобы молодым талантливым людям, живущим в Южной Осетии, народ удивительно талантливый, мы за эти дни в этом в очередной раз убедились, не надо было для того, чтобы учиться или для того, чтобы найти себе хорошую работу, куда-то уезжать. Да, значит, все возможности должны быть созданы здесь. Это требует инвестиций, это требует создания новых рабочих мест. Конкретон инициативӕ дӕнцӕгӕн Сергей Кириенко ӕрхаста Балтика къухдариуӕггӕнӕг Болоты Таймуразы проект хуыйӕн фабрикӕйы фӕдыл. Первый пример такого решения показал Таймураз Казбекович Балоев, руководитель компании «Балтика» и БТК, который вчера, во-первых, объявил о дополнительных заказах на швейной фабрике, которая есть, но самое главное, не просто расширение действующей фабрики, а уникальное решение по созданию новой фабрики. Марат Аркадьевич определит сейчас место, где район. Да, район, потому что это будет не Цхинвал, это будет один из районов, что правильно, там тоже надо создавать рабочие места. Причем, знаете, это огромные инвестиции, потому что это уже не просто швейная фабрика, это трикотажная фабрика, это более сложное оборудование, более дорогое, ну а значит и больше доходы, больше заработная плата, больше налоги в бюджет, больше возможностей. Это только первый пример. Уӕрӕсейаг инвестортӕ цӕттӕдзинад равдыстой нӕ бӕстӕйы туристон потенциал райрӕзын кӕнынмӕ дӕр. Сӕрмагондӕй дзырд цӕуы мини-отельты арӕзтадыл ӕмӕ хӕххон бынӕтты та глэмпингтыл, ома хицӕн хӕрзвадат улӕфӕн хӕдзӕрттыл. Есть инвестор, Марат Аркадьевич договорился при поддержке президента России, что российские инвесторы готовы будут вложиться в расширение и создание гостиничного фонда. Ну, потому что вот на примере фестиваля осетинских пирогов и осетинского пива мы уже увидели, что гостей больше, чем можно разместить. У нас ряд гостей пивного фестиваля вчера на день приезжали на пивной фестиваль, вечером уезжали, значит, во Владикавказ, потом возвращались обратно. Но это неправильно. Так не должно быть. Да? У них должна быть возможность остаться здесь, поэтому уже принято решение о инвестициях в гостиницу, большую хорошую гостиницу здесь, в Цхинвале. Банысан кӕнинаг у, Уӕрӕсейы Федерацийы президенты рахӕсгӕ уынаффӕ, кӕцы бар дӕтты Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрадӕн Хуссар Ирыстонмӕ ӕххуысы фӕрӕзтӕ арвитын ӕмӕ республикӕйы парахат кӕнын уыцы программӕтӕ, кӕцытӕ архайынц Уӕрӕсейы Федерацийы. Президент России принял решение, позволяющее нам сейчас все те программы, которые есть в России для российских регионов, реализовывать в Южной Осетии. Да, значит, вот мы с коллегами вчера обсуждали по поводу возможности инвестиций в такие небольшие мини-отели, или то, что называется глэмпинги сегодня, в красивейших местах в горах Южной Осетии. Вот первые такие проекты в ближайшее время уже стартуют, и они будут идти при финансовой поддержке бюджета Российской Федерации. Дороги, 500 миллионов рублей президентом поручено вложить в поддержку развития дорожного хозяйства. Быстро не получится, потому что, к сожалению, состояние многих дорог, мы вчера где-то успели проехать, состояние многих дорог такое, что только на, значит, вездеходе можно пробраться, поэтому объем большой, но, значит, руководство республики определит приоритетные точки, где это в первую очередь надо делать. Кириенко ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн томографы проблемӕ дӕр. Обратились коллеги из здравоохранения Южной Осетии о том, что уже полгода не работает компьютерный томограф. Вот мы уже вчера прямо приняли решение. Думаю, что в течение нескольких недель компьютерный томограф в Южной Осетии должен заработать. А значит, там оценка была 90 человек в день, которые сейчас вынуждены ехать во Владикавказ. Они получат возможность пройти обследование прямо здесь, в Южной Осетии. Да, очень важная вещь, связанная с созданием условий для развития Развитие молодежи. Вы знаете, мы вчера с Маратом Аркадьевичем прошли, посмотрели развертывание работ по созданию молодежного центра. Деньги на это, почти 100 миллионов, тоже выделил из своего личного резервного фонда президент России. Это, кстати, знаете, такая, ну, бюджет это бюджет, а резервный фонд президента лично, когда он что-то из этого фонда выделяет, это показывает его особое внимание, особое отношение. Сергей Кириенко ма фехъусын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты фонды рахицӕнгонд фӕрӕзты тыххӕй дӕр. Каждый день принимаются принципиальные решения. Вот мы посчитали с Маратом Аркадьевичем вчера только за июль-август после встречи Марата Аркадьевича с президентом России Владимиром Владимировичем Путиным у нас почти 1,5 миллиарда рублей дополнительно выделены из бюджета России и резервного фонда президента на поддержку программ в Южной Осетии. Хотел особо обратить внимание, что с разрешения президента Российской Федерации закреплены 3 субъекта Российской Федерации за Южной Осетией. Это самые крупные, на мой взгляд, самые сильные регионы. Это Москва, Санкт-Петербург и Татарстан, с которыми мы уже активно начали взаимодействие. Надеюсь, это нам очень поможет, начиная от вопросов госуправления, заканчивая реальными шагами в экономике. Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты сӕрмагонд фондӕй рахицӕнгонд фӕрӕзтӕ здӕхт уыдзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады сферӕйы райрӕзтмӕ, культурӕ, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ ӕндӕр социалон нысаниуӕг хӕссӕг сферӕтӕн. Коцты Зӕринӕ, Гуыззытаты Сӕрмӕт, Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев раарфӕ кодта президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн нӕ хӕдбардзинад банымайыныл 80 азы сӕххӕсты цытӕн. Ацы историон бон ссис рӕстаг ӕмӕ бирӕ кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм бон. Ныфс мӕ ис, нырӕй фӕстӕмӕ нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ныхӕстӕ ноджы кӕй фидардӕр кӕндзысты, уымӕй. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы сабырад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Нӕ хӕдбардзинад банымайыны боны ирон адӕмӕн у бӕрӕгбон цины цӕссыгтимӕ ӕмӕ абон махимӕ иумӕ ацы бӕрӕгбон нысан кӕнынц ӕфсымӕрон бӕстӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон дӕр хайад исынц нӕ хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн мадзӕлтты. Республикӕйы фӕмардуӕвӕг хӕстонты мемориалон комплексы раз уагъд ӕрцыд дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрыны церемони. Ардӕм ӕрбацыдысты президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат, Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко, Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, афтӕ ма ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ уазджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой Ирыстоны хъайтар фыртты рухс нӕмттӕ. Хъамболты Марат, Сергей Кириенко ӕмӕ Боллоты Таймураз бабӕрӕг кодтой нӕ горӕты хуыйӕн фабрикӕ. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг фӕндон бахаста, цӕмӕй БТК Групп генералон директор Боллоты Таймураз рауӕрӕхдӕр кӕна республикӕйы кондад. Мах хъуамӕ архайӕм адӕмы цымыдистӕ бахъахъхъӕныныл, скъуыддзаг кӕнӕм проблемон фарстытӕ ӕмӕ хъуыды кӕнӕм нӕ дарддӕры къахдзӕфтыл, банысан кодта Хъамболты Марат. Вы, когда были крайний раз на фабрике, обратились работники о том, что есть проблема загрузки мощностей. Действительно, вы тогда с этим вопросом обращались. Я доложил президенту Российской Федерации, Марат Аркадьевич обратился с соответствующей просьбой, поэтому если благодарить, надо Владимира Владимировича поблагодарить. А учитывая то, что южане хорошо работают на фабрике, есть предложение расширить производство. Наша компания услышала это пожелание. И мы приняли решение о том, что будет организовано новое производство. Это трикотажная фабрика. Надо аплодировать уже. Мы ожидаем поступления оборудования в течение нескольких месяцев. Это оборудование заказывается, его надо завозить. И за это время, очевидно, вот, то, что вы нам предложите, какие места мы технически исследуем, возможности. Вот, и дальше будем организовывать эту работу. Скорее всего, это будет не в Цхинвале, а где-то... А в одном из районов, где В одном из районов. много безработных. Да. Спасибо. Спасибо. Вам спасибо. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко бабӕрӕг кодтой Дзауы астӕуккаг скъола. Хъамболты Марат банысан кодта, хъӕууон скъола ӕрмӕст ахуыры бынат кӕй нӕу, ахуырадон уагдӕтты алыварс арӕзт цӕуы ӕппӕт ӕхсӕнады цард. Районты ӕмӕ горӕты цӕрӕг сывӕллӕттӕн хъуамӕ уа ӕмхуызон уавӕртӕ ӕмӕ уой хъусдарды бын. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг ма фехъусын кодта, ног ахуыры азӕй республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр фыццаг къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ ифтонг кӕй ӕрцӕудзысты хъарм хӕринагӕй. Серьезный телевизор у вас. Да, мы хотим сказать слова благодарности. Огромное вам спасибо за помощь. Книги вот нам сегодня привезли, огромное спасибо. 707 штук нам привезли сегодня Министерство образования. Да. То, что недостающие учебники мы заказывали, они все привезли. С новым зданием пока оно не станут. Там пустое здание. Мы пока Это то, что Кравцов привез. И дворик нормально надо сделать. Подключать вместе с ванной. Это все надо приводить в порядок. Учебного года вводим в 28 школах горячее питание. Российская финансовая помощь нами будет потрачена на организацию горячего питания для начальных классов. А югостинские наши собственные лимиты приобретаем первые необходимые школы. Нӕ республикӕйы делегаци фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсары сӕргълӕудӕй хайад райста Абхазы Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕмардуӕвджыты мемориалы раз дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрыны церемонийы. Мысӕн мадзал уагъд ӕрцыд Сухумы горӕты. Ардӕм ӕрбацыдысты Абхазы президент Бадра Гунба, парламенты депутаттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Филиал байгом кӕныны хъуыддаг у хъайтартӕн алыварсон ӕххуысы системӕ саразыны ахсджиаг къахдзӕф. Банысан кодта Хъамболты Марат Уӕрӕсейы паддзахадон фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты филиал байгом кӕныны церемонийы. Банысан кӕнын хъӕуы, фонд арӕзт кӕй ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Официалон ӕгъдауӕй йӕ дуӕрттӕ байгом кодта Уӕрӕсейы паддзахадон фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты филиал. Кадджын мадзалы хайад райстой президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат, президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко ӕмӕ фонды ӕххӕстгӕнӕг директор Сергей Усманов. Уазджытӕ федтой ног центр, саргъ кодтой йӕ техникон ифтонгадӕн, ныхас кодтой ӕрвылбонон куыст чи кӕндзӕн, уыцы кусджытимӕ. Ацы этапыл нӕ специалисттӕ ныххуыс кӕндзысты Цӕгат Ирыстонӕй ӕрцӕугӕ коллегӕтӕ, кӕцытӕ кӕрӕдзиимӕ дих кӕндзысты сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ рӕзын кӕндзысты куысты практикӕтӕ. Нам это помещение полностью безвозмездное пользование, все содержание тоже взяли на себя, а власти Северной Осетии полностью все оборудовали. И совместно вот такое вот у нас хорошее помещение получилось. Спасибо. Просто осетинский проект. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат банысан кодта, филиал байгом кӕнын кӕй у хъайтартӕн алыварсон ӕххуысы системӕ саразыны ахсджиаг къахдзӕф. Если будет необходимость, мы будем другие площадки расширять. И наши герои, живые герои, чтобы чаще виделись, общались. И если будут какие-то проблемы, мы будем их решать совместно обязательно. Сергей Кириенко та йӕхи рады аныхас кодта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы хайадисӕг ӕфсӕддонтимӕ, кӕцытӕ ныртӕккӕ сты сӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Попроще, но для людей очень важное, поэтому если будет желание и возможность найти себя в гражданской службе, тем более Марат Аркадьевич сейчас и большой кадровый конкурс запустил, и большие возможности будут для людей мужественных, патриотичных, честных, таких как вы. Спасибо вам. Ам ӕвзӕрст цӕудзысты хос кӕныны, реабилитацийы, куыстмӕ исыны ӕмӕ юридикон ӕххуысы фарстытӕ. Бӕстыхай ныридӕгӕн ӕххӕстӕй цӕттӕ у уазджыты райсынмӕ. Хъусдард здӕхт ӕрцыд алы лыстӕг детальтӕм дӕр. Ӕнцонвадат ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн бынӕттӕ, адӕмимӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтимӕ фембӕлдтытӕн хицӕн залтӕ. Мы предоставляем нашим ветеранам и членам семей, также членам семей погибших и членам семей пропавших без вести. Это медицинская помощь, социальная помощь, помощь в оформлении удостоверения ветерана боевых действий, также психологическая помощь, юридическая, трудоустройство, обучение и переобучение наших ребят. Получается так, что мы предоставляем все федеральные меры поддержки нашим ребятам, а о мерах поддержки, которые будут установлены правительством Республики Южная Осетия, будут представляться уже на территории Южной Осетии. Сейчас мы как раз с правительством Южной Осетии ведем переговоры. Сегодня будет заключено соглашение о взаимодействии для того, чтобы тоже были выработаны такие же меры поддержки, как у нас субъект Российской Федерации. В течение, значит, полугода была проделана работа, мы подыскали помещение, отремонтировали его, государственный бюджет взял на себя все расходы по обустройству помещения. По наполнению помещения все на себя взяла Северная Осетия, это и мебель, и оргтехника, освещение и все остальное. Помощь нам оказывала, значит, руководитель северо-осетинского филиала Хитагурова, значит, Марина, и руководство Северной Осетии во главе с Сергеем Ивановичем Меняйло. Большую помощь сразу начал оказывать исполняющий обязанности президента Республики Южная Осетия Марат Аркадьевич Камбулов. Он одним из первых, вот с начала его деятельности, он поинтересовался деятельностью фонда, в какой стадии находится, чем помочь. Вот. И мы запустились сегодня официально. Фонд арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ социалон координатортӕ хъуамӕ уой адӕймагимӕ йӕ ӕрыздӕхӕны бонӕй фӕстӕмӕ, ӕххуыс ын кӕной йе нӕниздзинад сног кӕнынӕн ӕмӕ сабыр цардмӕ ногӕй ӕрыздӕхынӕн. Плиты Яна, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Хорз фадат сӕрибар рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитынӕн. Фӕсивӕдӕн байгом модулон фӕзуат «Арт-перевал». Йӕ байгом кӕнынмӕ организатортӕ бацӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ. Ӕвзонг фӕлтӕр стыр цымыдисӕй архайдта фӕзуаты. Ардӕм фӕуазӕг сты нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ уӕрӕсейаг уазджытӕ дӕр. Уыдон банысан кодтой сфӕлдыстадон тыгъдады егъау нысаниуӕг. Хуссар Ирыстоны фӕзынд ног фӕзуат, цыран аивад ӕрмӕст фенӕн нӕй, фӕлӕ ма сфӕлдисын дӕр. Хуыбылты Валерийы номыл парчы цур байгом ис нырыккон аивад ӕмӕ сфӕлдыстадон рӕзтӕн республикӕйы фыццаг иудадзыг модулон фӕзуат «Арт-перевал». Фыццаг уысмтӕй фӕстӕмӕ фӕзуат байдзаг музыкӕйӕ, ӕмызмӕлдӕй ӕмӕ сывӕллӕтты худтӕй. Йӕ байгом кӕныны мадзалмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы цӕрджытӕ, сфӕлдыстадон къордты ӕвзонг уӕнгтӕ, стӕй уазджытӕ. Бацӕттӕ сын кодтой интерактивон шоу «Тарабум», Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы артистты равдыстытӕ, хъӕзтытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Банысан кодта дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуырады фӕдыл директоры уынаффӕгӕнӕг Чехойты Илона. Мы подготовили очень насыщенную программу для наших гостей и жителей города. Мы организуем диалоговую площадку для родителей. Также, значит, мы около месяца будем каждый день проводить мастер-классы. Мы будем украшать шоперы орнаментом, брелки, будем украшать ложечки орнаментом, будем организовывать уличные игры, также настольные игры мы будем проводить. Мы будем читать сказки для детей, и русские, и осетинские сказки, будем делать творческие занятия вместе с ними. Проекты организацийы фӕстӕ лӕудысты цалдӕр къорды, кӕцытӕ сӕ тыхтӕ баиу кодтой иу проекты тыххӕй, банысан кодта Чехойты Илона. Организаторами арт-перевала являются Роздецентр, сами организаторы арт-перевала и Движение первых. Церемонийы кадджын уазӕг уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкоимӕ официалон старт лӕвӕрд ӕрцыд ног фӕзуатӕн. Фӕлӕ традицион сырх лентӕ лыг кӕныны церемонийӕ ахызтысты. Хӕсгарды бӕсты сӕ къухты фестадысты ахорӕнтимӕ мигӕнӕнтӕ. Цӕттӕгонд арт-объектыл уазджытӕ сӕхӕдӕг ныууагътой фыццаг штрихтӕ. Уазджытӕ стыр аргъ скодтой хъӕппӕрисӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой организатортӕн, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн рӕзты ног фадӕттӕ чи дӕтты, ахӕм фӕзуат кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Тынг рӕсугъд бынат у, мӕ зӕрдӕмӕ тынг сау арт-перевалы. Уӕ бон у бакӕсат нывтӕм, кафе дӕр дзы ис. Ардӕм иу ссӕуджыстӕм ме мбӕлттимӕ, выставкӕтӕм иу кӕсджыстӕм. Фӕнды мӕ ма фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм сӕуа алы бон дӕр. Спасибо всем тем, кто организовал это. Нам очень приятно, что мы можем прийти и посмотреть на Дорогие друзья, мы рады, что вы к нам все сегодня эти пришли. проекты. Ныр арт-перевал кусдзӕн ӕрмӕст куыд сфӕлдыстадон фӕзуат нӕ, фӕлӕ ма куыд коммуникациимӕ рӕзты бынат. Ам уагъд цӕудзысты мастер-класстӕ, сфӕлдыстадон фембӕлдтытӕ, аивад ӕмӕ спорты тыххӕй лекцитӕ, стӕй ӕндӕр ахуырадон ӕмӕ культурон мадзӕлттӕ. Ног фӕзуат арӕзт у, цӕмӕй ӕрбаиу кӕна сывӕллӕтты, фӕсивӕды, нывгӕнджыты ӕмӕ алкӕйдӕр, кӕцыты фӕнды исты ногдзинад саразын. Ам сӕ бон уыдзӕн ӕрмӕст сфӕлдыстадон процессмӕ кӕсын нӕ, фӕлӕ ма йӕ комкоммӕ архайӕг суӕвын дӕр. Алина Елфимова, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Цины ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ знон изӕр сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлдысты артисттыл. Ирон бӕгӕныйы фестиваль ӕрмӕст не мбӕстӕгтӕ ӕмӕ уазджыты не рбангом кодта, фӕлӕ ма ссис ӕцӕг музыкӕйы бӕрӕгбон дӕр. Фестивалы фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыд сӕ уарзон музыкалон къорд Агата Кристийы концертӕй ӕхцондзинад райсынӕн. Кӕронбӕттӕны та уагъд ӕрцыд уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕныны церемони. Егъау фестиваль «Ирон бӕгӕны» республикӕйы столицӕйы ӕхгӕд ӕрцыд популярон музыкалон къорд Агата Кристийы концертӕй, кӕцымӕ ӕрбацыдысты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Ӕнӕкӕрон ӕмӕ ӕнӕферохгӕнӕг эмоцитӕ. Фыццаг минуттӕй фӕстӕмӕ атмосферӕ йемыдзаг уыд ностальги ӕмӕ хъарм ӕнкъарӕнтӕй. Музыканттӕ сыххӕст кодтой сӕ зынгӕдӕр хидтӕ. Ӕнӕхъӕн изӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕ зарыдысты хорз зонгӕ ӕмӕ уарзон зарджытӕ, зӕгъӕм, «Как на войне» ӕмӕ «Сказочная тайга». Мне казалось, что небо обо мне позабыло. Позови меня, небо! Бӕрӕгбонон изӕр ӕрмӕст концертон программӕ нӕ уыд, фӕлӕ ӕцӕг иудзинад артисттӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты хсӕн, цыран алы зарӕгӕн дӕр уыд сӕрмагонд бынат адӕмы зӕрдӕты. А корабли в порту стоят, и движения руки хватит, чтобы им Уырыссаг рок-музыкант, композитор, вокалист ӕмӕ легендарон къорд Агата Кристийы бындурывӕрӕг Вадим Самойлов сыххӕст кодта зарӕг «Никогда» ирон хъайтартӕн, кӕцытӕ тох кӕнынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы. Самойлов банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстон кӕддӕриддӕр сты кӕрӕдзи фарсмӕ историон нысаниуӕгджын цауты рӕстӕджы. Я не забуду о тебе никогда, никогда, никогда. С тобою буду до конца, до конца. Огромное количество ваших земляков, выходцев с вашей прекрасной земли, были российскими военачальниками и делали огромные победы во время Великой Отечественной войны. Огромное количество ваших ребят сейчас новые герои Российской Федерации на специальной военной операции. Давайте передадим сейчас привет тем вашим братьям, отцам, которые с оружием в руках отстояли, во-первых, вашу землю 18 лет назад. Спасибо им, низкий им поклон. И давайте передадим привет тем, кто сейчас защищает свободу и независимость всего нашего свободного мира. Там, за ленточкой на СВО. Братья, мы вас любим! Мы вас бесконечно уважаем! И мы на войне своих не бросаем. Храни вас Бог! Бӕрӕгбонон изӕры кульминаци сси масштабон фестиваль «Ирон бӕгӕны» уӕлахиздзауты фехъусын кӕнын ӕмӕ схорзӕхджын кӕныны церемони. Экспертон жюрийы сӕрдар уыд Кокойты Тарзан. Ерысты фӕстиуӕгӕн хуыздӕр бӕгӕны фыцджыты ном рамбылдтой Ленингоры районы минӕвӕрттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Мараты номӕй лӕвӕрд ӕрцыд сӕйраг приз фыццаг дыууӕ бынатӕн бӕгӕны фыцӕн нырыккон кусӕнгӕрзтӕ. Давайте все вместе поаплодируем и поздравим Ленингорский район. Вот этот прекрасный приз от Марата Аркадьевича именно отправляется в Ленингорский район. Дыккаг бынат бацахста Хуссар Ирыстоны Дзауы район. Цӕгат Ирыстонӕй бӕгӕныфыцӕн компани «Ӕлутон» та ӕртыккаг бынат. Уӕлахиздзаутӕ ма зынаргъ лӕвӕрттӕ райстой егъау бӕгӕныфыцӕн компани «Балтикӕ-йӕ дӕр. Уый нысанӕн сценӕмӕ хуынд ӕрцыд компанийы сӕйраг бӕгӕныфыцӕг Светлана Васильева. Пивоваренная компания «Балтика» приглашает победителя конкурса пивоваров фестиваля осетинского пива «Путешествие на двоих. Город Санкт-Петербург». Гости компании «Балтика». Фестиваль «Ирон бӕгӕны»-йы хайад чи райста ӕмӕ бӕгӕны традицион рецепттӕ ӕмӕ технологитӕм гӕсгӕ чи сфыхта, уыдон дӕр райстой фӕйнӕ 500 000 сомы ӕхцайы премитӕ. Уӕдӕ уыл хорз бӕрӕгбонтӕ зӕгъӕт алы хатт дӕр ӕмӕ уе ппӕты сӕрӕнбон дӕр бирӕ Ирыстон уӕлахиз уӕд! Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донывдӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23 ӕхсӕвы 19 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 2 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нуцарды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал. Нӕ радон фембӕлдмӕ.